sinistra se voleva prescindere. È così, ragazzi, sinistra. Questo è il secondo, andiamo, aspettiamo, ragazzi, solo ricordare, andiamo. Eccolo qua, ragazzi, è arrivato il Torino, un giro. Ragazzi, andiamo, si va super. Super, ragazzi, andiamo. Facciamo ballare un po', ragazzi, facciamo ballare, dai, su.